Ziouc guei nyei. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei hnamv goux yaac dorh jienv ih muonz bun mbuo oix dorh jienv naaiv buonc mienh weic zipv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se ninh mbuo liuz ih zanc nor yie mbuo jiez gorn dorh ninh mbuo nyei, dongh ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv yietc zungv, dongh ninh mbuo corc zaangc jienv mienv wuov zanc ninh mbuo nyei ga'naaiv jaa-sic nor. Liuz naaiv se yie mbuo nyei fin-saeng. Liuz naaiv caux jienv fin-saeng daaih tengx jienv ninh mbuo yiem jienv naaiv. Liuz oix zanc nor yie mbuo dorh mingh buov guangc orqc. Liuz caux jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, ih muonz maaih camv dauh nyei naaiv daaih caux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo weic duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Ih zanc ninh mbuo oix dorh ninh mbuo zipv Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih zanc yie mbuo jiez gorn zoux mv kang gong naaiv, bun taux mienh muoz-doic naaiv maaih ziex nyungc nyei jaa-sic, maaih dongh ninh mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Zoux jienv dorh jienv ih zanc yie mbuo oix mingh nyei ziangh hoc mbuo ziux deix taux bun yietc zungv dongh mv gaengh duqv sienx nyei caux jienv sienx nyei oix duqv buatc taux. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Liuz fai? Mv baac ndeic oc. Caux jienv maaih camv buonc nyei. Ziux deix taux bun ndau wuov yietc zungv dongh ga'nyiec nyei mienh yiem camv norm guoqv. Dauh bun taux yietc zungv mienh muoz-doic. Naaiv se yie mbuo juangc jienv zoux gong nyei mienh. Naaiv gorn mingh naaiv, mbuo naaiv dauh se yie mbuo Faaux Nzung Guanh nyei mienh yiem jiu-baang. Naaiv se yietc zungv yie mbuo Faaux Nzung nyei mienh. Naaiv se juangc jienv jiu-baang nyei gong mienh caux jienv naaiv dauh longc jienv yietc phone nor se fih hnangv orqc. Liuz zanc mbuo juangc jienv duqv mingh nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo jiez gorn dorh mingh buov. Saeng caux jienv mingh. Maaih ziex dauh nyei yaac caux jienv mingh oc. Ov, maaih camv buonc mienh nyei oix gan jienv mbuo mingh. Camv dauh nyei. Hmuangx aqv, ih zanc nor yiem yie mbuo Janx-Zei Guoqv nor hmuangx aqv. Liuz yiem ga'nyiec nyei ndau wuov Meiv Guoqv nor liuz njang aqv lorqc. Liuz zanc mbuo ziux deix bun mienh muoz-doic mangc oc. Naaiv. Ninh mbuo daaih taux naaiv ninh mbuo gorngv buov naaiv. Naaiv ninh mbuo oix buov mienv nyei dorngx naaiv. Caux jienv ih zanc mv dauh nor ninh mingh duqv juangc jienv zoux mienh lunx guanh nyei bieiv. Liuz, Buov ziangx daaih daux gaux yietc zengx nyei. Ih zanc naaiv se leiz se bun mbuo taux hiuv gorngv guangc mienv nyei leiz, liuz ninh mbuo oix daaux nqaang cuotv daaih zipv njang nyei. Naaiv se benx hnangv yietc norm dang ziux bun taux hmuangx nyei mienh oix duqv zipv yiem hmuangx cuotv daaih oc. Naaiv goux fih hnangv yietc norm dang nor, laengz zingh Tin-Hungh oc. Bun taux mbuo yietc zungv dongh mv gaengh duqv sienx nyei mienh se gorngv oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, mbuo oix juangc jienv daaux nqaang weic zipv Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih zanc ninh mbuo oix jiez gorn buov naaiv, ninh mbuo buov jienv douz, camv buonc mienh nyei jienv naaiv maah. Yiem naaiv maaih camv dauh nyei oc. Zanc ninh mbuo jiez gorn daux gaux oc. Yietc zungv maaih dauh fin-saeng caux jienv yie mbuo mienh lunx nyei fin-saeng jeiv oc, jienv yie mbuo nyei benx jiu-baang bieiv. Zanc zieqc liuz loh. Zieqc saeng liuz aqv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih nyei en Tin-Hungh aengx duqv jienv meih nyei Singx Lingh dorh yie zanc naaiv mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih taux meih. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv dongh ih muonz ninh mbuo heuc jienv ninh mbuo zuqv jiex dauh bieqc daaih dorh jienv ninh mbuo daux gaux ziouc yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yaac bun jienv ninh mbuo liuz yie mbuo dorh nyei zanc naaiv, dongh ninh mbuo zaangc naaiv deix mienv naaiv, yie mbuo dorh cuotv naaiv daaih buov. Zaangc Diex aac, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv meih nyei en, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh yie mbuo zoux nyei gong haih ziangx aqv. Yie mbuo nzuonx yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac beu jienv yie mbuo, yaac beu jienv ninh mbuo biauv nyungc hnangv doic dauh dauh bun ninh mbuo yaac duqv Ziouv nyei baengh orn. Zaangc Diex aac, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo nzuonx cuotv yiem biauv nyuoz, yiem maiv gunv nyei haaix norm dorngx, dongh naaiv deix Saadaan naaiv, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv leih go mingh, bun Ziouv Singx Lingh caux ninh mbuo dongh yiem yaac beu jienv ninh mbuo hnangv doic fu'jueiv dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn. Zaangc Diex aac, yie mbuo gengh laengz zingh. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz ih zanc mbuo buov ziangx yaac daux gaux, jiez goux dorh jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih zanc mbaengx duqv jiez gorn oix nzuonx loh. Hnangv nyei ninh mbuo biauv nyuoz nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc, caux jienv ninh mbuo daaih oix dorh ninh mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lorqc. Mbuo guangc yie haih mborqv mienv, haaix nor beiv gu'nguaaz. Haaix nor mv haih aac. Dauh se guaix nzung nyei jiu-baang gu'nyuoz. Ih zanc nor laengz zingh ziux njiec mbuo naaiv oc. Mbuo aengx duqv buangh yiem ganh norm fangx, ganh norm video oc. Laengz zingh oc mienh muoz-doic.